Yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i redeg prawf ta ailadrodd mesurau yn SPSS. Felly, dyn ni'n defnyddio prawf ta ailadrodd mesurau pan mae gen ni gynllun ailadrodd mesurau gyda dau grŵp. Felly, mae gen ni ddata ffug o'n blaen ni. Yn y golofn gyntaf, mae gen ni rhif y cyfranogwyr, a wedyn mae gen ni un golofn yn deud dechrau tymor a'r golofn arall yn deud diwedd tymor. Waan cofiwch, yn SPSS mae un rhes yn cyfateb i un cyfranogwr. Felly ar gyfer y cyfranogwr cyntaf yma, mae gennym nhw sgôr ar gyfer y golofn dechrau tymor a sgôr ar gyfer y golofn diwedd tymor. Felly yn yr enghraifft ffug hon, be dyn ni'n edrych ar ydy lefelau straen myfyrwyr ar ddechrau'r tymor a lefelau straen myfyrwyr ar ddiwedd y tymor tra maen nhw yn cwblhau aseiniadau. Ac os ydy'r sgôr yn uwch, mae'n golygu fod nhw hefo mwy o straen. Felly dyna pan mae o'n gynllun ailadrodd mesurau, achos mae pob un o'r cyfranogwyr hefo sgôr ar ddechrau'r tymor ac ar ddiwedd y tymor, a dyn ni eisiau cymharu y ddau sgôr. Felly i wneud hynny, dyn ni'n mynd i fynd i Analyse, Compare Means and Proportions, a wedyn dyn ni'n mynd draw i Paired Samples T-Test. Mae yna ffenestr fel yma yn mynd i ddod fyny. Newch chi weld, ar yr ochr dde, mae gennym ni dabl yma o'r enw paired variables. A wedyn mae yna flwch gwag yn deud variable 1 a blwch gwag arall yn deud variable 2. Be dyn ni eisiau gwneud ydy mynd ar newidynau ar draws i fama fel bod ni'n gallu cymharu nhw. Felly dyn ni eisiau ei newidyn cyntaf ni yn variable 1 a'r ail newidyn yn variable 2. Felly dyn ni eisiau cymharu sgorau'r myfyrwyr ar ddechrau'r tymor gyda sgorau nhw ar ddiwedd y tymor. Felly dwi'n mynd i glicio ar dechrau tymor a mynd efo'r draws a mae'n mynd draw i variable 1. A wedyn dwi'n mynd i fynd â diwedd tymor ar draws a mae hwnna yn variable 2. Felly dwi'n cymharu sgorau nhw ar ddechrau'r tymor gyda sgorau nhw ar ddiwedd y tymor. A dyna cwbl dwi'n gwneud yn fama, a dwi'n mynd i glicio ar OK. A mae hynny'n cynhyrchu ffenestr allbwn newydd gyda data neu gyda chanlyniadau yr prawf ystadegol. Newch chi sylwi, dwi wedi gwneud yr ysgrif yn fwy yn fama mwyn i fedru gweld o bach gwell. I wneud hynny, cwbl ydych chi'n gorfod gwneud ydy clicio ar y tabl ddwywaith, amlygu'r ysgrif a newid maint y ffont. Felly, os ydy'r ffont chydig bach yn bach i chi, pan ydych chi ar SPSS, dyna sut ydych chi'n ei wneud o'n fwy. Felly, dyn ni'n cael dipyn o bethau yn yr allbwn yma. Mae'r tabl cyntaf, Paired Sample Statistics, mae'r tabl hwn yn rhoi ystadegau disgrifiadol i ni ar gyfer y ddau bwynt amser. Felly mae gen i'r cymedr, y gwiriad safonol, sef y standard deviation, a'r cyfeiliornad safonol, sef y standard error, ar gyfer y pwynt amser cyntaf, sef dechrau'r tymor, a wedyn ar gyfer y pwynt amser olaf, sef diwedd y tymor. Felly, fyswch chi yn ysgrifennu hynny wrth adrodd eich canlyniadau. A wedyn, y beth nesaf dyn ni eisiau edrych ar ydy y tabl Paired Samples T-Test. A mae hwn yn mynd i roi canlyniadau'r prawf T i ni. Y prif beth o ran cyflwyno y prawf T, dyn ni eisiau edrych ar yr ystadegyn T yn fama, so T-statistic neu'r T-value, sef minus 5.52. Wedyn mae gen i golofn ar gyfer y graddau rhyddid, neu'r degrees of freedom, a wedyn mae gen i y lefel arwyddocad. Os oes gennych chi gwestiwn ymchwil neu rhagdybiaeth cyfeiriadol neu un gymffon, da chi'n mynd i edrych ar y lefel arwyddocad yn y golofn one-sided P. Ac os oes gennych chi gwestiwn ymchwil neu rhagdybiaeth anghyfeiriadol, ydych chi'n edrych yn y golofn two-sided P. Felly, dyn ni'n cymharu lefelau straen ar ddechrau'r tymor gyda lefelau straen ar ddiwedd y tymor. Os y rhagdybiaeth fasa, dyn ni eisiau gweld os ydy lefelau straen myfyrwyr yn uwch ar ddiwedd y tymor i gymharu gyda dechrau'r tymor. Mae'r rhagdybiaeth yna yn gyfeiriadol,
Mae'n un gymffon, felly fyswn ni'n edrych ar y golofn one-sided P. Os oes y rhagdybiaeth yn dweud, dyn ni eisiau gweld os oes na wahaniaeth rhwng lefelau straen ar ddechrau'r tymor ac ar ddiwedd y tymor, fyswn ni'n edrych yn y golofn two-sided P. Wan, yn yr enghraifft yma, does na ddim gwahaniaeth rhwngddyn nhw, so mae hynny'n iawn, ond dyna sut fysych chi'n penderfynu pa golofn i edrych ar. Ac wrth gwrs, pam dyn ni'n gwneud profion ystadegol, dyn ni eisiau gweld os ydy'r gwahaniaeth yn arwyddocaol, a'r trothwy dyn ni'n defnyddio ydy 0.5. Felly, os ydy'n lefel arwyddocad ni yn llai na 0.5, mae hynny'n golygu bod yna wahaniaeth arwyddocaol rhwng y cyflyrau arbrofol gwahanol. Iawn, felly yn yr enghraifft yma, mae gen ni arwyddocad o llai na 0.1. Felly mae hwn yn arwyddocaol, sy'n golygu bod yna wahaniaeth arwyddocaol rhwng lefelau straen myfyrwyr ar ddechrau'r tymor ac ar ddiwedd y tymor. Iawn, a'r tabl ola dyn ni'n mynd i edrych ar, os dyn ni'n mynd lawr y dudalen, ydy y tabl hwn, felly paired samples effect sizes. A mae'r gwerthoedd yn y tabl hwn yn mynd i ddeud wrth ni pa mor fawr ydy ein effaith ni. Felly ydy'r effaith yn fach, yn gymedrol neu'n fawr. Ar gyfer prawf T, dyn ni fel arfer yn edrych ar werth Cohen's D. Felly, dyn ni'n edrych ar y rhes gyntaf, gymryd draw i'r golofn point estimate. Felly, hwn ydy'r gwerth dyn ni'n mynd i gyflwyno ar gyfer Cohen's D. Cohen's D ydy 1.74. Wan, dyn ni angen dehongli hynny. A'r trothwy sy'n cael ei defnyddio ar gyfer Cohen's D ydy os ydy'r gwerth yn 0.2, mae hwnna'n awgrymu fod yr effaith yn fach. Os ydy'r gwerth yn 0.5, mae'n awgrymu fod maint yr effaith yn gymedrol. Ac os ydy y gwerth yn 0.8 neu'n fwy, mae hwnna'n awgrymu fod maint yr effaith yn fawr. Felly, yn yr enghraifft hon, Cohen's D ydy 1.74, sy'n golygu fod maint yr effaith yn fawr. Felly, dyn ni wedi gwneud prawf T ailadrodd mesurau i weld os oedd yna wahaniaeth arwyddocaol rhwng lefelau straen myfyrwyr ar ddechrau'r tymor a lefelau straen myfyrwyr ar ddiwedd y tymor. Mae'r prawf T yn deud bod yna wahaniaeth arwyddocaol rhwng y ddau bwynt amser. Mae'r ystadegau disgrifiadol yn deud wrthyn ni fod lefelau straen myfyrwyr yn llai ar ddechrau'r tymor, felly mae gen i gymedr o 12, nag ar ddiwedd y tymor, sydd efo cymedr o 17.7. A mae Cohen's D yn y gwylod yma yn deud wrthyn ni fod maint yr effaith yn unfawr. Felly, dyn ni newydd wneud hynny i gyd. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau a wedi dysgu, a cofiwch ddod yn ôl i ddysgu mwy.